والصلاة والسلام على سيدنا وعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين، آمين يا رب العالمين. Orang-orang yang mengamalkan mengurangi akan makan sampai kepada suka dengan lapar dan terbiasa dengan lapar, akan dibukakan oleh Allah mata keenam. Dia disebut kasyaf hissi. Urang nang balapar dan suka dengan lapar, terbiasa dengan lapar, itu diberi kasyaf hissi, artinya bisa tembus pandang. Walaupun orang itu kada sembahyang, walaupun orang itu kada puasa, istilahnya yang disebut mungkin sekarang ini dengan belampah. Maka pekerjaan yang seperti itu, belapar, belampah, sembahyang kada, beibadat kada, itu menyalahi aturan agama. Sababnya jadi kakaya itu kenapa? Karena handak kaduniaan. Apabila di hati seseorang itu katuju lawan kaduniaan, kada menutup kemungkinan ya nang belampah handak sugih. Maka di kuburan padang kadap dikira batu nisan, sekalinya tadung. Gawiannya nyalah haja. Bahkan ada nang datang ke seseorang, yang seseorang itu kasyaf hissi, artinya beisi panca indera nang kaanam, padahal sembahyang kada urang, beibadat kada urangnya, cuma kasyaf. Datang ai ke sana. Ulun ini handak sugih. Jadi jar sidin, nyawa harus mandi kembang jam 2 malam. Kena unda nang memandii, unda nang mengubuinya. Nyawa batilanjang. Menyenyalah haja gawian. Kenapa jadi kaya itu hakun? Karena cintanya lawan kaduniaan. Nah, jadi kacintaan lawan kaduniaan ini membuat kita tasalah jadinya. Jadi, perlu kita renungi bersama bahwa hidup kita ini untuk akhirat, bukan untuk kaduniaan. Apapun yang kita kerjakan kebaikan, kadada nang kita tunggu-tunggu di sini balasannya, imbalannya, kadada. Bahkan kada telelek, nyamannya dunia ni kada telelek. Mewahnya dunia nih kada telelek. Karena di hatinya inya handak sebuah kehidupan kena aja, yaitu di negeri akhirat. Itu ja utak, itu aja pikiran. Artinya, mun kebetulan hidup beduit, kada papa. Tapi hatinya kada melelek. Kebetulan kada sing duitan, kada papa jua. Karena inya kadada tepikir masalah beduit lawan kada beduit. Di utak inya sudah mulai tebuka kehidupan yang hakiki, yaitu kena. Babila di negeri akhirat. Babila imbah mati. Dan pinanya mati ini babujuran, kada encaan. Banyak bukti. Kai mati, datu mati, hah? Abahnya datu mati jua, sungsung pada datu. Kada encaan pinanya mati ni, kalu pang habar bin habar bin habar, dasar bujuran mati. Dan kalau imbah mati tu mati ai, kada adil. Imbah mati, mati ai. Jadi nang di dunia ni menggawi dosa, menggawi maksiat, mati, mati ai. Bah, mun nang kaitu baik kita menggawi dosa berataan. Ya mati, mati ai jua. Pasti ada keadilan, pasti ada hukuman, pasti ada hadiah. Nang baik dihadiahi kenyamanan, nang kada baik dihukum dengan hukuman. Nah, itu nang adil. Dan Quran sudah bahabar ada akhirat. Ada, akhirat itu ada. Akhirat itu ada. Jadi, tugas kita di sini mencari ilmu lawan mencari kebaikan. Itu ai. Sugih, alhamdulillah, kada, kada ai. Apalagi sampai membuang-buang waktu memikirakan muha nih supaya bungas, mun lahirnya dasar kaya itu. Apa nang dipikirakan? Muha lahir segi empat kotak nih. Springbok. Apa nang dipikirakan? Kawalah. Dasar kaya itu sudah. Bakal apa lagi? Bakasai, putih muha, gulu hirang. Kada bagus jua. Dikira dapat pujian, sekalinya jar, wadai lapis datang. Jaka pang pujian. Nah, kada sawat mikirakan ke situ. Nang pina behimat-himat kah? Nang dipikirakannya habis-habis waktu ini mencari ilmu lawan berbuat kebaikan. Itu aja. Sagan napa? Sagan kena. Babila kenanya? Di akhirat. Insya Allah kalau kaya itu tajaga dari nang kakaya tadi nah. Bubuhan nang anum-anum nih, nang bujang, umur sudah 40 tahun, masih ja lagi bujang. Kada usah banyak pikiran ikam. Jalani ja hidup, menuntut ilmu lawan baamal. kebaikan. Itu aja. Labih pada nitu jangan dipikirakan, tapi jalani ja. Nang bedagang, bedagang. Nang bahuma, bahuma. Jalani ja. Utak ikam tu bapikir mencari ilmu lawan berbuat kebaikan. Itu aja. Bedatang dicucubai, tulak urang. Ada setengah harapan sekali bedatang, pagat di tengah jalan. Mun 15 kali sudah bedatang, ada pang. Tapi kadada nang menyambut, cinta bertepuk sebelah kaki. Kadada. Sudah ai, jangan dibuat dalam hati. Badatang, tolak urang, sudah ai. Sembahyang juhur tetap empat rakaat. Jangan gara-gara nitu juhur anam rakaat. Makmum demo sudah, samakmuman. Subhanallah. Subhanallah. Ada heran-heran inya. Kanapa? Mikirakan. Bila nda ni kawin, bila nda ni kawin, bila nda ni kawin. Ya Allah, busiah betagar. Utak ni nah, mikirakan nang itu sampai juhur anam, anam. Subhanallah, ada di hujung sana, taqabbalallahu minkum, jar ikam. Sudahnya, menagur nih bahahalusan sudah sampai bahasa Banjar sama sekali. Labihan, mam, labihan. Am kada betahan lagi kalau sudah, ya kada didangari sidin jua. Hati lagi galau. Jaka HP tu hang. Loading aja, tuntungnya kada. Gara-gara apa gerang? Bapikiran labih pada nang ada. Utak ni harusnya menuntut ilmu lawan berbuat kebaikan. Hidup ni itu aja. Sampai menjadi manusia yang sebaik-baiknya. Wah, ujar urang wahini, manusia yang seanang-anangnya. Baseutuhnya. Utuh tu kan anang. Manusia yang seutuhnya, artinya jadi orang baik yang terbaik. Itu ja. Handak apa gerang jadi pina baik banar lawan urang nih. Kena kadada di sini, kadada. Apa gerang nang dicari di sini? Kadada ai. Nang dicari apa? Kebaikan. Nah, insya Allah, nang kada sing kawinan, kada usah datang ka nang urang nang, unda lihat nyawa ini kada payu. Maka dasar bujur. Iya, dasar bujur kada payu. Maka bakisah kada. Maka inya, nyawa ini 15 kali sudah bedatang. Jadi jar nang ini, ai sidin tahu. Nini, karena nih orang dia punya kasat hissi, artinya tuh kasat kadada artinya. Sekarang kalah lawan HP, kasat itu lain, video call. Call kah call kah? Call. Ceh aca video cal. Kesian guru SD nang melajari aku. Padahal diasi. Sinyataan CHCL, cal. Video call jar. Bunyi lulus SD, membaca kada bisa. Nah, urangnya di Makkah sana, nang menelpon di Banjar sini, melihat itu kasat hissi ngarannya. Kalah lawan HP. Kadada kelebihan itu, kadada. Lain, lain kelebihan. Bisa bekunyung di dalam banyu. Noh. Itu kalah lawan kapal selam. Kapal selam tu lete. Berapa ikung manusia di dalamnya? Kawa bekunyung dalam banyu, guring ha urangnya. Lain, lain kelebihan lain. Nah, jadi bebinian-bebinian nang balum dilamar urang kada usah datang ke mana-mana. Paling minta banyu ja. Nah, minta banyu ulun nah. Datang nih ke imam desa Bilal nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Hajat. Ulun disuruh Guru Juhdi datang kepada pian. Apa jar Imam Sabilal? Minta banyu pian. Bah, jar imam. Bujuran kah disuruh Guru Juhdi? Minta banyu aku. Kaitu pang pandir sidin. Minta banyu lawan tu nah, imam di Sabilal. Mun nang kaitu kocokakan ai dulu jar sidin. Nang datang ya jua polos. Kawin kah kada kah, inya dunia ni jangan masuk di otak. Jangan, ayo ja gawi ja, tapi jangan masuk di otak. Otak kita ni full isinya nuntut ilmu, baamal, baamal nuntut ilmu. Itu parudan, parudannya. Parudan nyiur nang listrik itu, parudan nyiur nang listrik tu masukakan nyiur ja, jangan labih. Mun ikam masukakan batu, hah? Batunya kada hancur, parudannya tabulangkir. Hati jangan dimasukkan lain dari ilmu dan kebaikan. Masuk nang lain, ya hang, ya camuh, ya rusak. Nah, anum-anuman nih, nah, bebinian jua, baapa jua, suruh urang mandi hakun, pacul salawar hakun. Jadi jarinya, unda melihat jodoh nyawa ni kada jauh. Siapa, Pak? Aku ni pang, jar sidin. Nah, ini nih, baapa jua. Amun masih ada cinta kepada keduniaan, artinya dunia tu nang di sini, itulah yang kadang-kadang membuka jalan jadi tersalah. Nah, lalu Nabi pernah bersabda, liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu muhdatsatin bid'atun, wa kullu bid'atin dalalatun, wa kullu dalalatin finnar. Tiap-tiap sesuatu yang kada bujur, bid'atun ay muharramatun, itu diharamkan, dilarang. Dan tiap-tiap yang dilarang, kullu bid'atin dalalatun. Tiap-tiap yang dilarang itu sasat. Wa kullu dalalatin finnar. Dan tiap nang sasat, nerakalah balasannya. Yang kemudian ini jadi wantar pembicaraan di masyarakat, bahwa setumat-setumat bid'ah, setumat-setumat bid'ah. Padahal harus dulu memaham, mendudukakan. Bid'ah itu sesuatu yang salah. Sesuatu nang salah. Maka sesuatu yang salah tadi sasat. Sesuatu yang sasat itu di dalam neraka. Nah, kemudian kalau artinya bid'ah, sesuatu yang hanyar, bid'ah ngarannya. Nang hanyar ini ada dua, ada nang bujur, ada nang salah. Nang bujur, bujur, nang salah, salah. Bid'ah itu hanyar, sesuatu nang hanyar. Tapi ada dua, bisa bujur, bisa salah. Nang salah inilah lalu kullu bid'atin dalalatun. Tiap-tiap bid'ah nang salah itu sasat. Wa kullu dalalatin finnar. Tiap-tiap nang sasat masuk neraka. Jadi harus dipaham, sesuatu nang hanyar itu, nang baru itu bisa bujur, bisa salah. Nang hanyar nih, nang kada pernah zaman bahari mencungul, ada wayah ini. Kalau sesuatu nang hanyar itu biasa, malah dengan kecanggihan alat, dengan kepintaran, bagus sesuatu nang hanyar. Tapi nang hanyar nih bisa bujur, bisa salah. Nah, nang dipadahakan Nabi, bid'ah nang masuk naraka, sesuatu nang hanyar nang salah. Amun nang bujur haja, kada papa. Asanya kaya belampu di masigit ni hanyar, kadada bahari. Bahari kadada lampu. Iya. Nih, napa ngarannya? Bamikrofon. Takada ja bahari. Dada. Ada Nabi bamikrofon? Dada. Nabi kada bamikrofon sambahyang. Hin, ni hanyar ngarannya. Iya lah kok. Ini ngarannya bid'ah, tapi bujur haja. Bujurnya dibaca seluruh hadis, dikumpul yang pahamannya ada termasuk di dalam hadis-hadis Nabi. Di antaranya seperti yang diucapkan Nabi, "Hassinu aswatakum." Au kama qala Nabi. Bagusilah suara nyawa bila jadi imam, mangaji. Nah, bahari mambagusi tu bacahar. Wahini tamasuk mambagusi bamikrofon. Iya jua. Lawan logika pulang, sesuatu ini nang hanyar tapi bagus, malam nisfu Sa'ban aja tuh, atau hari raya Idul Fitri, Idul Adha, coba imam nang di muka sana tuh nah jangan bamikrofon. Ini kolom jangan ada, mati. Kenapa? Ini barang hanyar, kadada zaman Nabi. Nang sembahyang di situ jingok-jingok. Babila imam ni takbir, udah kah ya? Jadi ja nang ditakuni, katahu jua nah. Kada dangar. Ndak dangar jua. Mbak kaya apa kita ni baapaan? Batajiran banar aja. An mudarat kalo. Malah kada bagus. Lalu diadaakan sound system. Ini termasuk memang hanyar, tapi membantu dan mendukung kepada kebaikan. Nah, ya kah? Sesuatu yang mendukung, membantu kepada kebaikan, namanya bagus haja. Mikrofon mun dibawa ka masigit, bagus ai. Nah, mikrofon dibawa, nang salawar handap nah. Semakin malam, semakin dingin. Nyata ai, mun siang tu panas, mun malam dingin. Ayo, nang benyanyinya handap salawar. Nah, membantu kepada nang kada bagus, jadinya mikrofon ini kada bagus. Tu misal. Iya kah? Jelas kah? Jadi jangan sampai kita ni membicarakan urang kampung, masyarakat nang kada tahu kisah, setumat-setumat bid'ah. Bila kadada di zaman Nabi, di zaman sahabat, anu bid'ah. Mun bagus haja, kenapa jadi tumbur? Mun kadada di zaman Nabi, liur bid'ah. Kaitu babulik kaya kita ka zaman Nabi barataan. Juali kendaraan, juali mobil, nukar unta ka Arab situ. Jadi baunta haja di Banjar nih. Jadi ulun turun mulai rumah ka sini baunta. Bahamburan tahi unta di jalanan. Bemobil memang hanyar, tapi bagus haja. Kada jahat. Bakendaraan bagus haja. Salah apa yu? Beterbangan. Zaman Rasulullah sudah ada. Maka nang memukul ini kaum wanita. Waktu Rasulullah datang ke kota Madinah, bahari-hari menunggui Rasulullah. Kabar berita Rasulullah sudah dapat keputusan hijrah ke kota Madinah, ditungguinya oleh orang Madinah. Kaya apa orang Madinah? Menanti dan merindukan, menanti dan merindukan. Pas datang, bedua orang laki-laki, satu Rasulullah, satu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Oh, mana? Tala'al badru alaina. Telah tiba bulan purnama, dialah Rasulullah. Alaina, ke tempat kita. Nah, ahli syair, tala'al badru alaina min thaniyatil wada', wajaba syukru alaina. Mulai hari ini kita, kata ahli Madinah, nggak boleh pusang dan sakit hati lagi, karena orang yang kita cintai telah hadir di hadapan kita. Wajib syukur. Ma da'a lillahi da'. Ayo, ini bahari dah. Kada hanyar ni ja nang besair tuh. Dan Nabi mendangarakan. Dan Nabi kada menagur. Dan Nabi badiam. Terbang, terbang. Tahulah terbang? Lalu urang bahari di langgar-langgar, cirinya masuk waktu, nya kada tapi anu pang lah, kada tapi ada mek, dauh. Maka baaturan jua manyatuknya tuh, mana kayu, mana anu kulit kambingnya tuh. Ada caranya, tutuk, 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 dung, tutuk, tutuk, dung, dung, dung. Nah, masuk waktu sudah. Nah, wayah ini bid'ah nang digawi Sabilal Muhtadin, bid'ah nang bagus. Ni bid'ah jua. Sirena. Kadada zaman Nabi nang ngeng. Kadada. Kada. Tapi bagus haja. Bila urang tuh mendangar nang itu, wah, magrib jurang. Wah, isya jurang. Nyata bulan Ramadan penting banar lawan sirena. Ya kalo? Jadi bubuhan nang batugas menyalai sirena itu munnya kada yakin jangan dibunyiakan dulu. Bila kada yakin, itihi lu jam ni hidup kah mati kah? Bujuran lihati jam, lihati HP, lihati jam, lihati jadwal. Oh, bujur hanyar. Nging, jar. Oh, lalu ai. Ada nang di rumah, ada kurma di muntung sudah nah. Detik-detik berbuka. Untung sudah mencari nang kada kena panas. Rambutan, kurma, ya lah. Kurma kada bisi, rambutan kada bisi, jadi jar nang bini, masuk ka kamar ai kita. Ampun pian tu nah kada suah kena api. Nya kada suah kena api nih. Disunatakan babuka tu sasuatu nang kada kena api, kurma, anggur, apa-apa ai nang kada masaknya tu kada karena api. Habis, kadada lagi, pada ampun laki lagi. Ulun handak babuka lawan kurma nang ada aja, jar nang bini. Nah, si Rena, jadi si Rena nang ini kadada, tapi bagus haja. Azan, ya Allah. Radio nih, bagus ai. Ya Allah, wahini pulang YouTube. YouTube. Bagus, bagus haja tah. Nang mana bagus? Nang kada bagus, kada bagus jua. Nya penting sarana dulu nah. Nah, napa jar urang wahini, anu, net-net nih. Internet. Nah, iyalah. Iya kah? Iya kah? Nah. Alhamdulillah, bah, luar biasa. Nah, jadi kepada masyarakat, jangan bid'ah itu diartikan satu. Nang diartikan bid'ah itu sesuatu nang hanyar, tapi ada nang bagus, ada nang kada bagus. Nah, nang tamasuk kada bagus, yaitu tadi nang belampah tuh, sembahyang kada tuh nya kada bagus. Nah, wayahini nah pinanya nikah betatai lakian lawan biniannya parlu jua dibahas oleh bubuhan nang ahlinya tah. Nang laki lawan nang bini betatai nintu nah nikah balum, oh maka banu, apa ngarannya, baulas tilam. Intinya nih kalambu nih. Nah, dalam hukum kan jelas, ya kah, bahwa lalakian dan bebinian kada boleh betatai nang kada muhrimnya nih. Nah, ini balum nikah betatai, siapa nang madahkan boleh? Artinya carii Qur'annya, carii hadisnya, nyata kada bolehnya. Nah, bapang kayapa? Iya. Jangan betatai. Banikah kayapa jar? Ai, kaya bahari kayapa? Kita kuni nang tuha-tuha bahari mana betatai? Kesian. Urang-urang bahari tu nang nini datu tu nak kawin mana betatai lawan calon bini tu. Bahkan kadang-kadang seminggu sebulan kada berawaan banar lagi. Guring gin dahanu pina takutan baparak. Sakalinya 15 anakan. Pina takutan. Baparak batakutan apanya makan gin pina supan. Ni urang bahari lah. Kada tahu dinangangapa. Ada wayahini balum lagi nikah alim banar sudah. Kan dasar jua. Lakas alim wahini. Nah, lah. Mbah sudah nikah nah. Ayo. Kayapa? Ayu ja situ. Itu gin mun kawa kada ada urang bahari. Nah. Wahini pinanya pina jadi banar nang kaya itu tuh. Nah, keluarakan bebiniannya, keluarakan. Kalau pina bukah, kamana bukah? Urang ja handak. Keluar biniannya bekenjot, baju panjang. Mulai Masigit Raya sampai ke Masigit Nur situ panjangnya. Panjangan. Duduk di higa, di higa lalakiannya nih. Oh, betunduk baju, ngepres. Saballah kelihatan, saballah kelihatan. Susu nih. Ada tuan gurunya kesian betunduk saja. Bebincalak. Bulan lawan matahari di muka. Bapijim asa mubajir. Wah, jadi jar nang anu nih, pinandu jua kah nyawa lawan nang ini. Jadi lalakiannya mitihi. Pinandu ai. Iya jua kah calon nyawa? Iya ai. Nah, ayo. Makasih. Pulang nih, ditatayakan, untung kada basuh. Wayahini kan, itu nang dibahas aturannya. Memang perkara bagus-bagus aja kada usah membahas. Iya kalo? Nang baik-baik aja ta. Hah? Jelas banar tuh hukum mulai bahari tuh, mulai bahari kala, kala bahari. Nah, ini bubuhan KUA, bubuhan mana-mana tuh nang ahlinya tuh harus turun tangan, turun batis. Mun turun tangan kita pacul tangan ngarannya. Menjaga nih hukum kebenaran, iya kah? Nah, ini pulang dang besalaman bebiniannya pulang. Oh, cipika-cipiki ya pulang. Aku tuh rajin lah bilanya buruk jar. Anu, keluarakan kah biniannya? Aku kada kawa jawab jaku, mun sudah nikah nih lakiannya nang berhak. Abahnya kada berhak lagi, dingsanaknya kada berhak lagi, nang berhak tuh nang manikahi ni nang berhak maiihakan lawan kada. Nang lalakiannya ni pulang jua, terserah pian ja guru ai jar, han bungulnya jaku nang ini. Nyawa nang ampun hak maiihakan atau kada. Dulu ampun abahnya, sekarang sudah menikah ampun lakinya. Jar lakinya jangan keluar, kada boleh keluar. Jar lakinya keluar, keluar. Kan kaitu tuh. Jadi jaku terserah lakiannya ja. Abahnya jaku kada kawa bapandir lagi. Abahnya nang alim pasti beranai. Jadi jar nang abahnya, terserah anu minantu ulun aja jar inya ampunnya. Hon urang alim. Entah kan nang bungul. Keluarakan aja jar. Jadi jar nang lakinya, kada usah gin baik. Oh, menantang ikam bungul. Ini bungul, ini bungul. Tebarungan kuitan bungul. Abah Raung, kada tahu dikesah kasihan. Padahal mun sudah nang qabiltu nikahaha nini, hak laki sudah sepenuhnya. Kalah kuitan. Nah, nang kakaitu nah dibubujurakan. Nang zaman nang luput-luput nang nyata aja dibujurakan, dipikirakan kaitu nah. Jadi kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Tiap-tiap nang hanyar itu disebut bid'ah dulu. Artinya bid'ah ini bisa bujur, bisa salah. Nah, tiap-tiap bid'ah nang salah itu dalalah. Tiap-tiap nang sasat itu di dalam neraka. Zaman Nabi itu kadada percetakan Al-Quran, kadada. Asalnya gin Quran ni betulis behurup ja, betitik kada, bebaris kada, nya urang bahari alim-alim haja. Takana kita wahini, han, dimapa habar? Paksa bebaris, paksa betitik. Nang bebaris betitik ni ja nang gondrong sudah rambutnya Quran tu nah, ya kada bisa jua membaca. Naik ke situ ja batasnya. Di dalam kitab, waktu belajar adabul Quran, adab terhadap Al-Quran, haram hukumnya menulis Al-Quran dengan tulisan Latin. Harus dijaga keaslian Al-Quran dengan tulisan Arab, karena Quran diturunkan berbahasa Arab. Adapun arti dan terjemah sesuai bahasa masing-masing. Orang Inggris terjemahnya Inggris, orang India terjemahnya India, orang Banjar terjemahnya Banjar, masing-masing sesuai bahasa masing-masing. Dan kadang-kadang ya pengoler membaca Quran, belajar Quran karena ada Latin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya asiin. Ujar. Ya asiin. Nya ya-nya dua, SIIN. Lalu ya asiin. Wal Qur'anil Hakim. Bisa ai membaca karena Latin. Terus orang yang bisa baca Latin, Al-Quran Latin, bisa membaca, apakah hukum dikatakan bisa membaca Al-Quran? Belum. Belum, belum bisa. Itu Latin. Ini nang aslinya Arab ya nang belajar. Alif ba ta sa jim ha kho dal zal ra zai. Belajar. Ya nang bahari itu muyak sudah. Alit batajun ka banyu. Wih, ini nah kakanakan alhamdulillah bisa dah. Alif di atas a, alif baris di bawah i, alif baris urang bahari di dapan ya. U, nah. A, i, u, beganat, kasihan. Ba, bi, bu, sampai bisa. Amun Latin aja, Latin. Iza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaq'atiha kadzibah, khafidatur rafi'ah. Ah, ada bini unda Rafi'ah. Mun Latin aja bisa lah, balum mun kada bisa Arabnya, aslinya Arab. Hah? Nah, ika situ aja barisi, kada apa-apa. Hurufnya batitik, kada apa-apa. Hah? Sampai ada khat, artinya tulisan indah nih. Ada, kada apa-apa. Tapi mun sudah Latin, nah jangan. Mun tarjemahnya ayu ja. Undangan-undangan batulisan Quran Latin, han, dimapa? Jadi nang mencetak-cetak undangan nih, kalau kawa bilanya, hah, menulis Al-Quran Arabnya aja, itu gin nang menerima undangan, amun cagar kada tahormati, baik cucul, kena taduduki, tajajak, talingkahi. Eh, mana undangan, mana undangan, jar, mana undangan, ayo lampu pajah, tenang, kada harapan talingkah. Kenapa? Udah duduki sudah, jar, han. Nyata ai kada talingkah, diduduki sudah. Kada usah. Atau artinya aja lagi nah, apa jurang? Setengah daripada tanda-tanda kebesaran kami, kami mampu menyatukan dua yang berlawanan. Wah, bujur jua pang lah, logika kada masuk. Bibiniannya dibungas banar, lalakiannya karutuyan. Tapi Tuhan punya kuasa, bujur. Wa min ayatihi, setengah dari tanda-tanda kekuasaan Allah. Ma babiniannya karutuyan banar, lalakiannya bungas, besatu, kada gagampangan. Amunnya lah babiniannya bungas, lalakiannya bungas, besatu, wajar-wajar aja. Babiniannya karutuyan, lalakiannya karutuyan, besatu, wajar-wajar aja. Ini, ya Allah. Biniannya, masya Allah, bungas banar, kucing aja gin kagum. Sakalinya kawin lawan lalakian karutuyan. Kada bungas lalu, muhanya kada rata. Tapi bebiniannya jatuh cinta dengan penuh jiwa dan raga. Wa min ayatihi. Wah, setengah dari tanda-tanda kebesaran Allah menyatukan dua hati. Wah, kagum kita lawan Tuhan, dasar di luar logika. Urang ni sugih, badapat sugih, kada apa-apa. Urang ni miskin, badapat miskin, pas saja. Kada wani jua malamar urang sugih. Ini kada. Masya Allah. Babiniannya ni tuan putri, kada maalang-alang lagi mun sugih aja, kada apa-apa. Lalakiannya nelayan biasa. Maka tuan putri ini mau dilamar dengan menolak secara halus, carikan unda tiga mutiara di dalam laut dengan tangan nyawa sendiri. Nang ngaran hati kancang handak mangawini tuan putri, turun mulai rumah membawa rangsang. Jaka membawa nang apa? Rangsang, rangsang nasi, jadi udaknya laut. Ketua ikan di laut digarak ka tangguring oleh anak buahnya. Pak, bangun sebentar. Di atas tu apa yang terjadi? Karuh laut. Kiamat kah hari? Bangun, ketua ikan. Cungul. Apa nyawa cari bakaruh-karuh kaini? Handak mencari tiga mutiara. Wah, jar iwak, jaka bepadah mulai pamulaan tadi. Kada karuh. Ini nah ada orang hanyar kawin, tapisah laki bini. Gara-gara nyawa pang hamuk. Karuh laut. Aja, satumat, dangi. Anak buah, cariakan tiga buting mutiara di laut nang paling bagus. Keluar, hongo, dapat tiga mutiara. Ini kisah walaupun maada-ada. Tapi judulnya Man Jadda Wajad. Siapa bersungguh-sungguh pasti dapat. Atarnya nah inya tiga mutiara sebagai syarat perkawinan. Siup Tuan Putri. Kada mengira nelayan biasa mampu mencukupi syarat untuk kawin dengan tuan. Nah, wa min ayatihi ini bujuran setengah dari kekuasaan Allah. Bingung kadang-kadang lah melihat, masya Allah jaku, abahnya ayam, anaknya itik. Nah, abahnya ayam, kok, kok, kok. Anak turun ke banyu, abah bapikir, kada bisa bakunyung. Nah, bid'ah tuh. Tapi bagus saja tahu aku nah. Oh, Isya sudah, ya Allah. Ya Allah. Nah. Bapadah banar ai, Isya sudah. Jadi artinya isyarat, isyarat ngarannya. Nah. Oh, jadi fal ju'u huwal aqwal asbab fi hadhil kusyuf wal khawariq, itu manhiyun anhu. Coba, hukum menahan lapar, suka dengan lapar dan terbiasa lapar, itu sesuatu yang paling kuat menjadi sebab untuk kasyaf hissi dan untuk menyalahi adat. Padahal itu sesuatu yang sabab kuat mendatangkan kasyaf, namun bila caranya salah, manhiyun anhu, itu dilarang. Ya, nang belampah tadi. No. Kuburan. No. Bini menagur, oh, bulik. No. Padahal ini gangguan. Nah, sampai ular batalempoh di pahanya sini, sampai mematukkan bungulnya. Mun handak amalan sugih, pintarai, iza waqa'atil waqi'ah. Nah, atau besadakah, bila urang tu besadakah sugih. Bujur kada? Bah, munnya kada sugih, baapa besadakah? Duitnya ada. Ah, lambat jua loading. Kada paham jua aku bubuhan ikam ni, apa gerang nang dipikirakan. Jadi sampai hang kaya ini. Ih, banyak ai guru ai jar, terutama nih hutang menyeraput, bayari seronganan. Ih, jangan bapikir bilanya kada kawa bayar, bapadah ulun kada kawa bayar. Iyalah. Kan. Jadi pang hidup ni mun cagar gara-gara kada kawa bayar, baik kada usah behutang. Baik arit lapar daripada behutang, daripada kada kawa bayar. Handak nuruti urang jua guru ai jar. Tapi sakit hidup akhirnya. Rumah handak gonol kaya urang, mobil handak banyak kaya urang, kendaraan banyak kaya urang, tapi behutang. Hari-hari orang mikirakan bayar hutang aja, penampilan iya, tapi hutang menyeraput. Nah, mana bagusnya yo? Biar kada berpenampilan, tapi hidup kada behutang, mana bagusnya? Yuk, pilih sebutingnya, kada boleh maakal jawaban. Baik hidup seadanya, tapi kada sing hutangan, bujuran, nah, bujuran, bujuran. Nah, apa lagi sudah? Liqaulihi alaihi salam, "Kullu amalin laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Tiap-tiap amalan kada sesuai lawan nang kami suruh, nang kada cucuk lawan nang kami gawi, itu disalahkan, ditolak. Nah, justru itu kita ahlus sunnah wal jamaah ada pegangan. Quran jadi pegangan. Hadis jadi pegangan. Untuk memegang Quran dan hadis, ada ahlinya Quran bergelar mufassirin. Ada ahlinya hadis bergelar muhaddisin. Bertebaranlah akhirnya di muka bumi tafsir-tafsir Al-Quran yang dikarang oleh ahlinya. Bertebaranlah di muka bumi karangan-karangan hadis Nabi yang mangarang ahlinya hadis. Kemudian, pahaman Quran dan pahaman hadis, Allah kemudian maolahakan lagi ulama-ulama yang pintar dan cerdas. Mereka menuntut ilmu, mendapat ilmu, kemudian mengarang akan ilmu. Lalu bertebaranlah kitab-kitab yang bisa diperpegangi. Sebagaimana tafsir yang bisa diperpegangi, sebagaimana hadis yang bisa diperpegangi, kitab-kitab agama pun ada yang harus diperpegangi. Kada semua kitab yang kita harus pegang. Kaya hadis, ada Kutubus Sittah, itu kada seberataan hadis. Adapun hadis yang dhaif, itu kalau kita kada ahlinya berbicara hadis, tolong banar, jangan umpat berbicara hadis. Tolong banar. Karena ulama-ulama hadis telah menyatakan bahwa hadis dhaif bisa dipakai sagan fadilat berbuat kebaikan. Ada satu hadis tapi dhaif menyuruh berbuat kebaikan, hadis itu bisa dipakai selama untuk kebaikan, bukan untuk hukum. Beda. Kalau sagan amalan bisa dipakai. Kalau untuk apa? Hukum, lalu mencari yang sahih. Pernah di zaman bahari, orang yang banyak hafal hadis, banyak hafal hadis. Hadis nih banyak hafal. Jadi, karena sidin tahu bahwa hadis besungu hari Selasa itu hadisnya menyatakan akan mewarisi penyakit kulit. Ujar sidin, hadis ini dhaif. Lalu sidin besungu hari Selasa. Ternyata penyakit kulit timbul. Malamnya sidin bertemu dengan Rasulullah. Ujar Nabi, "Kenapa nih penyakit kulit timbul?" "Karena ulun besungu mungkin." "Kenapa nyawa kada maamalakan hadis nang unda sampaiakan?" "Menurut ulun hadisnya dhaif." "Arti hadis dhaif napa?" jar Nabi. "Kan perawinya ja nang kada dipercaya, tapi itu bujur dari unda. Itu bujur dari unda. Karena penyampaiannya nang menyampaikan ada yang kada siqah, kada dipercaya, sabarungan nang menyampaiakan ini, jakanya jadi hatib tu tukang saung ayam. Lalu kada tapi percaya urang lawan pandirnya, padahal nang dipandirnya ni bujur dari kitab, dari hadis misalnya tuh. Kada diherani urang, tapi bujur." Bertaubatlah orang itu kepada Allah dan kepada Rasul. Sayyid Usman Betawi memberi nasihat, kalau kada ahlinya membahas hadis tentang hadis dhaif, maka janganlah ikut-ikutan. Karena hadis dhaif itu perawinya aja bisa jadi benar itu hadis dari Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Terlebih maaf kepada para pemuda yang membahas kitab Ihya Ulumuddin, bahwa di dalam Ihya itu banyak ujar hadis-hadis dhaif. Kalau ikam ahlinya tentang hadis-hadis, silahkan ngomong. Tapi kalau ikam hanya tuturutan haja, lalu umpat-umpatan, umpat campur tentang kealiman Imam Ghazali, hadang dulu. Nang alim-alim aja kada wani mencampuri Imam Ghazali, apalagi kita nang bebungulan nang ini. Tetapi secara sederhana, hai para pemuda nang membahas kitab Ihya, tolong perhatikan. Satu bab misalnya sobar, Ada Quran nang ditulis oleh Imam Ghazali, ada hadis nang ditulis oleh Imam Ghazali. Coba renungi, hadis yang disampaikan oleh Imam Ghazali itu apakah semuanya dhaif? Ada sahihnya. Ini kita bicara prosedur dulu. Terus hadis yang sahih, misalnya sobar itu termasuk separuh iman, misalnya. Lalu menyuruh sabar, ada hadis-hadis dhaif misalnya yang menyuruh sabar, tapi ada hadis sahih yang memang menyuruh sabar. Walaupun beda makna, beda arti, tapi masih berhubung dengan hadis sahih tadi. Coba renungkan, kada mungkin Imam Ghazali sebungul yang kita kira. Kada mungkin. Kada mungkin. Sealim Imam Ghazali, kada mungkin sidin itu gak punya jawaban kalau nanti kita menanya, "Wahai Imam Ghazali, kenapa sampian membawa hadis dhaif?" Gak mungkin beliau gak punya jawaban. Yang jelas ada hadis sahih, ada hadis dhaif, ini dijadikan satu. Berarti bisa hadis dhaif ini dikuatkan oleh hadis sahih. Coba yang ahlinya, kita ni kada ahlinya hadis, jadi kada kawa ngomong. Apalagi nang bejualan bakso, bejualan es teler, bejualan anu pedagang aja nih. Lalu umpat membicarakan hadis sahih, hadis dhaif, hadang dulu. Kita kada ahlinya, kita ni tukang listrik. Membahas hadis sahih lawan dhaif. Tu dhaif ya. Tu sahih. Tu dhaif. Jar siapa? Jar urang jua pang ya. Iya kah? Nah. Seluruh habaib wali-wali Allah memuji Ihya. Berarti apa? Seorang yang saleh aja telah memuji Ihya, apalagi ini semua dzurriyyat Rasul, "Alaikum bil Ihya fa inna fihi al hayat." Fa inna fihi al hayata. Kalian hendaklah membaca Ihya, karena di dalam Ihya di situ ada kisah kehidupan yang hakiki. Seandainya orang mati kembali ke dunia, mereka akan berwasiat jangan kada pernah membaca Ihya. Semua. Coba. Saking para habaib itu menasehati dan memuji, membesarkan Imam Al-Ghazali. Nah, kita umpat campur dengan kealiman Imam Ghazali, hadang dulu. Kita pikir ja, hadang dulu. Ini orang alimnya alim besar, pangkatnya kutub seluruh ulama. Tidak ada satu ulama pun yang bisa menyaingi kealiman dan kepintaran Imam Al-Ghazali. Bahkan karangan beliau punya bukti yang nyata. Contoh Ihya Ulumuddin, tidak ada satu kitab yang penjelasan kehidupan seperti apa yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali. Nah, cuma hadang dulu kita. Ini kenapa jadi kayak ini? Ini kenapa jadi kayak ini? Nah, lalu aku pernah jua dapat ilmu. Hah? Ini ilmu kan? Imam Ghazali itu badapat langsung lawan Rasulullah. Jadi sidin manulis hadis itu adalah apa nang dipandir oleh Rasulullah. Jadi pang tatinggal an wa an, an wa an, an wa an. Atau ada yang lam ajid lahu aslan, unda kada suah menemukan hadis nang kaya ini. Nah, mereka ngomong, unda kada suah mendapatkan hadis kini. Memang karena Nabi langsung ngomong sama Imam Al-Ghazali. Sama tarekat. Tarekat, tahulah kan tarekat nang macam-macam aja zikirnya. Ada Aidarusiyah, ada Sammaniyah, Syadzaliyah, Qadiriyah. Nah, itu langsung Rasulullah yang ngajarkan kepada itu orang. Dan Rasulullah meijazahkan dan memberi izin, kamu ajarkan kepada orang lain tarekat jalan menuju kepada Allah. Syekh Samman Al-Madani didatangi oleh Rasulullah. Dalam manakib tertulis bahwa Syekh Abdul Qadir Jilani datang dalam khalwatnya Syekh Samman, lalu Syekh Abdul Qadir Jilani menyuruh, "Eh, Syekh Samman, keluar, ajarkan ilmu, ajarkan amal. Nah, kubari ikam baju jubah putih. Ajarkan ilmu, ajarkan amal." Apa Syekh Samman menanggapinya? Kada keluar. Tetap dalam khalwatnya, berzikir, beribadat, dan lain sebagainya, hingga datang Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Saat datang Rasulullah, apa kata Rasul? Eh, Dasman, keluar. Ajarkan ilmu, ajarkan amal. Akhirnya beliau baru keluar. Artinya izin khas dari Sayyidina Muhammad. Nah, terus diajari oleh Rasulullah tarekat itu tadi. Begitu juga Naqsyabandi, nah, Tijaniyah, dan semuanya. Mereka itu semua adalah jalan menuju Allah, dipegang oleh masing-masing ulama. Nah, terus amalan ini lalu membingungkan. Asa kada suah pang jar mendapat jar amalan nang kakaya ini jar. Memang kada suah, tapi ini izin khas dari Rasulullah. Oh, apakah Rasulullah itu bisa memberi izin setelah? Ya, bisa. Karena Nabi pernah bersabda, "Man ra'ani fil manam," barang siapa melihat unda di dalam guring, itu bujuran unda. Dan inya nang melihat unda di dalam guring, fasayarani fil yaqظah. Orang itu di dunia ini akan melihat unda di alam jagat. Siapa pernah mimpi Rasulullah di dalam ini dunia, bemimpi guring, bemimpi melihat Rasulullah, fasayarani fil yaqظah ay fid dunya. Inya kena di dunia ini akan melihat di alam jaga kaini Rasulullah mencungul. Adapun di akhirat itu pasti semua orang melihat, mau mimpi kah, mau kada, semua orang melihat sama Rasulullah. Kalau di akhirat, kalau di dunia ini orang-orangnya, di antara ciri orang yang akan diberi melihat Rasulullah di alam jaga ialah orang yang pernah mimpi di dalam ini dunia sama Rasulullah. Apa? Tunggu. Nah, artinya Rasulullah bisa congol. Lalu kena membari amalan, membari wiridan. Lalu inya maamalakan. Nah, terus ujar Rasul, ajarkan, ajarkan ini kepada orang lain. Dah diajarkannya atas izin Rasulullah. Terus itu apa? Bid'ah juga. Maada-ada juga. Nah, inilah yang perlu kita ketahui. Jangan kita nang kada ahlinya ngomong langsung dan langsung.